بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann ki ena iman, ena enn vre taqwa pou Allah, e napa mor exsepte kom bann mizilman. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. E bann dimoun, ena taqwa pou zot Rab, selwi ki finn kre zot depi enn sel nafs. وخلق منها زوجها, e depi sa nafs la, li finn kre so epouz. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, e depi lede li finn kre boukou misie e boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ena taqwa pou Allah, selwi ki zot servi so nom dan bann demann e bann tranzaksion ant zot, e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman Allah Taala pe obzerv zot. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E bann ki ena iman, ena taqwa pou Allah e dir bann parol ki zis. يصلح لكم أعمالكم. Allah Taala pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم. E li pou pardonn zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so mesaze, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor sertennman li finn fer enn gran reisit. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman parol ki pli vre, se le livre d'Allah, Al-Qur'an. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Meyer gidans, se gidans du Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها. Bann kiksoz ki pli pir, se bann nouvote dan din. وكل محدثة بدعة. Tou bann nouvote dan din, se bann inovasion. وكل بدعة ضلالة. Tou inovasion, se legarman. وكل ضلالة في النار. Tou legarman, li amenn ver dife lanfer. Frer an Islam, ser an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, اجتنبوا السبع الموبقات. Res lwin avek le set pese ki destriktif. Kifer inn apel sa set pese la mubiqat? Premierman, parski enn dimoun ki komet, ki'nn arive komet enn dan sa set pese la, kantite e kalite pinision ki Allah Taala finn rezerve pou li, depi lor dounia e answit dan axirat, li bien, bien dir. Answit, Allah finn apel sa set pese la bann moubiqat, parski dega ki sa bann pese la koze dan lasosiete, destriksion ki sa bann pese la amene dan lasosiete, li inestimab. Enn parmi sa bann pese la, enn parmi sa set pese ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kalifie kom al-moubiqat, bann pese ki Allah inn rezerv bann pinision bien dir, e bann pese ki amenn destriksion dan lasosiete, ar-riba, lintere. Ar-riba, so nom kapav sanze. Li kapav sorti lintere vinn komision. Li kapav sorti komision vinn dividend. So nom kapav sanze, me lefet ki so nom inn sanze, sa pa'nn fer lintere la vinn halal. Normalman, alabaz, ena de tip de lintere dan Lislam. Enn la, li kler, li obvious. Enn dimoun, li pret enn lot dimoun enn som larzan, answit, li claim plis ki sa an retour. Par exanp, enn dimoun, li pret enn lot dimoun 100 000 roupi, a kondision ki kan lot dimoun la retourne, li retourn li 150 000 roupi. Samem ki apel riba al-jahiliya. Riba al-jahiliya. Dan lepok jahiliya, kan enn dimoun ti pe pret enn lot dimoun larzan, dan lepok de laz de lignorans, avan larive di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan inn ariv ler pou li gagn so kas, li al avek dimoun la, li dir li, swa to retourn mwa mo kas aster la, oubien to azout enn som lor la, to retourn mwa li apre. Kan inn ariv deziem dele, swa dan 2 mwa to retourn mwa li, dan 1 an to retourn mwa li. Kan inn ariv deziem dele, li redir li, swa to retourn mwa som la, oubien nou azout enn lot parti ankor lor la, e mo redonn twa enn dele ankor. Vedir, sak fwa ki dimoun la pe gagn dele, li pe bizin pey pou sa dele la. Enn tip dintere. Enn lot sort dintere, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-dhahabu bil-dhahabi, yadan bi yad, mathalan bi mathal." Lor pou lor, bizin fer tranzaksion la anplas e bizin vann mem kantite kont mem kantite. Par exanp, enn dimoun, li pa gagn drwa vann 200 gram lor e an retour li pran 100 gram lor, mem matier lor, lor. Kan ariv sa souvan dan bann bizoutri? Kan bann dimoun amenn zot vie lor, zot vann, zot donn, sipa, 30 gram vie lor, an retour zot pran 20 gram sa ki nef. Vie lor vedir enn lor ki'nn fini servi. Nef la, li kapav inn fini servi, selman netwaye, prop, inn remet dan vitrinn. Lor pou lor, tranzaksion la bizin fer anplas e li bizin mem kantite. Tam pou tam, tranzaksion la bizin fer anplas e li bizin mem kantite. Enn fwa Bilal radiallahu anhu, li vinn dan Madina avek enn variete tam ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kone sa kalite tam la pena dan Madina. Enn bon kalite tam. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demann li, "O Bilal, kot to'nn gagn sa tam la?" Li dir, "Ya Rasoulallah, avek mwa ti ena bann tam ki zot kalite mwin bon. Ki mo'nn fer? Mo'nn aste sa bon kalite tam la, mo'nn aste enn sar, vedir enn mezir. Enn mezir, dizon, a tit dexanp, nou dir, mo'nn aste 5 kilo bon tam, e an retour, mo'nn donn sa komersan la 10 kilo move tam." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wahin, wahin, huwa aynur riba." Li dir, "O Bilal, samem lintere la sa, o Bilal. Samem lintere." Pourtan, li enn zafer sinp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek Bilal, li ti bizin vann sa vie tam la, pran sa so kas, answit avek kas la, li aste bon tam. Li vann sa tam ki pa bon la, li pran kas la, answit lerla li aste bon tam. Ena dimoun kapav dir, "Be, ki diferans li fer? Ki diferans li fer? Alafin, li vinn parey. Me selman, se bann prekosion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn inkilke dan so bann sahaba, pou ki sa pa amenn zot ver bann tranzaksion ki pou amenn plis ditor, bann tranzaksion ki pou ena pli boukou zoulm ant laster e selwi ki pe vande. Asterla, enn tranzaksion komersial dan din. Enn tranzaksion komersial, fodre ki lartik la koni e pri ki pou aste lartik la inn fini fixe. Pri ki pou aste lartik la inn fini fixe. Si pri la pa ankor fixe, par exanp, si dimoun la fer retar pou peye, si dimoun la fer retar pou peye, inpoz lor dimoun la enn lamann, nou kapav apel li lamann, me an realite, se lintere. Sa mem tip de lintere ki bann Arab dan Jahiliya ti pe fer. Kan inn ariv ler pou peye, swa to peye, oubien nou donn twa enn dele, me selman to met enn lot lamann lor la. To azout enn som lor la. Koumsamem dan bann investisman. Sa ki inportan, labaz dan linvestisman islamik, fodre ki selwi ki pe met kas e selwi ki pe fer sa tranzaksion la, zot partaz profi avek defet. E profi vinn lor poursantaz profi ki'nn fer, net profit. Mo pa kapav fer enn dimoun fer tranzaksion avek mwa, li met enn som larzan, mo dir li, mo pou donn twa tan poursan lor kapital ki to'nn mete. Non. Li pa kapav tan poursan lor kapital, li bizin tan poursan lor kantite profi ki'nn fer. Bazan lor la, frer an Islam, ser an Islam. Kan enn dimoun al gard so kas dan labank, kan enn dimoun al gard so kas dan labank, sa dividend oubien lintere ki labank met lor so kont la, se riba ki haram, ki Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kondane. Parski se enn som ki garanti sa. Pena sipa labank inn fer, dan tranzaksion la, labank la inn perdi oubien non. E poursantaz la, li pa vinn lor profi ki labank inn fer, li vinn lor kapital ki dimoun la finn mete. Li vinn lor kapital ki dimoun la finn mete. Koumsamem, dan tou bann plan dinvestisman ki ena, si le profi, li vinn lor kapital ki dimoun la finn mete, li pa enn tranzaksion islamik. E si dimoun la gagne, perdi, tranzaksion la marse, pa'nn marse, me selman so kapital garanti ki li pou regagn li, li pa enn tranzaksion islamik, alafin, seki dimoun la pe krwar profi li pe gagne oubien dividend li pe gagne, se riba, se lintere. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alladhina ya'kuluna ar-riba", bann ki konsom lintere. Ena dimoun kapav dir, "Mo'nn gagn gro som larzan, mo met sa dan labank, answit mo asize, toulemwa mo gagn lintere lor la." Alladhina ya'kuluna ar-riba, bann ki konsom lintere. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbatuhu ash-shaytanu min al-mass. Li pa pou leve, setadir zour Qiyama, kouma enn dimoun pe leve. E selon bann lezot ayat Koran ek bann lezot hadith, zour Qiyama, kouma enn dimoun pou leve, zot pou leve, zot pe presipite pou al ver Allah. Me bann ki'nn konsom lintere, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbatuhu ash-shaytanu min al-mass. Zot pa pou leve, eksepte parey kouma enn dimoun ki finn et posede par shaytan. Zot pou leve dan mem fason. Koumsi dire bann dimoun ki fou. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir ki bann dimoun ki'nn konsom lintere, sa lintere la, zour Qiyama, pou fer zot vant vinn lour. Zot pou leve koumsi dire bann madam ki an vwa de fami. Ena gro vant avek zot, e sa lintere la, sa gro vant la, sa pwa la, anpes zot pou avanse, zot pou reazir koumsi dire bann dimoun ki fou, bann dimoun ki, me get enn dimoun ki'nn posede par djinn, par sorselri. Kan li revolte, kouma li fer? Bann dimoun ki konsom lintere, zot pou lev parey koumsa mem zour Qiyama. Kifer? Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Parski bann la dir, sertennman komers avek bay', komers avek lintere, bay', komers, e riba, lintere, parey sa, mem zafer sa. An dot mo, zot pe tranpe dan bann prodwi ki bann labank mete, bann fon dinvestisman mete. E an realite, sa bann prodwi la, se bann prodwi lintere, a baz lintere. Me selman zot pe krwar e zot pe dir e zot pe rod fer krwar ki pena okenn diferans enn tranzaksion komersial sa. Pena okenn diferans ant lintere avek komers. Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa bann dimoun la, kan zot pou leve zour Qiyama, zot pou leve koumsi dire bann dimoun ki posede par djinn. Wa ahalla Allahu al-bay', Allah Ta'ala finn legaliz komers. Non selman Allah finn legaliz komers, me Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraz sa ummat la. Finn ankouraz sa ummat la pou investi zot rises. Pou investi zot rises. Pou fer zot rises vinn pli boukou, dan enn mwayin ki halal, biensir. Wa harrama ar-riba, e Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lintere vinn haram. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf. Selwi ki, kan li finn gagn le rapel depi so Rab, li finn tann bann ayat Koran ek bann hadis konsernan lintere, e linn kone ki li haram, linn arete avek lintere, seki so rises ete, so rises ete. Wa amruhu ila Allah, e Allah pou ziz li. Vedir dimoun la, si li dimann Allah pardon, Allah pou pardonn li. Wa man aada, me selwi ki apre le rapel, li kontigne deal avek lintere, pa zis manze, pa zis manze. Parfwa nou kapav krwar, sa ki grav, se kan dimoun pe pran lintere. Sa ki grav, se kan dimoun pe konsom lintere. Me pey lintere, li pa sa grav la. Pey lintere, li pa sa grav la. Taler nou get enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe modi plizier kategori dimoun ki ena rapor avek lintere. Donk, selwi ki kan le rapel inn vinn ver li, li pa'nn arete, li'nn kontigne avek lintere, li'nn kontigne avek bann tranzaksion a baz dintere, fa ulaika ashabun nar, hum fiha khalidun. Sa bann la, zot pou bann abitan lanfer e zot pou res dan sa lanfer la pou enn bon lepok. Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa bann ayat la dan soura Al-Baqarah, apartir ayat nimero 275. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, e bann ki ena iman, ena taqwa pou Allah. Wa dharu ma baqiya minar riba. E kit seki reste depi lintere. Si enn dimoun, par exanp, li ena enn kont labank, li pa ti kone lintere inn akimile, inn akimile lor kont la, li ti pe servi lintere, Allah subhanahu wa ta'ala, so rapel inn vini, Allah Ta'ala dir li, ittaqullah, per Allah, wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Kit lintere la trankil. Get bien ki Allah Ta'ala pe dir. Kit lintere la trankil si vreman zot bann mu'min, zot bann krwayan. Fa in lam taf'alu. Si zot pa kit lintere la, zot kontigne deal avek lintere, ki li swa pran lintere oubien pey lintere. Enn dimoun inn pran loan labank. Ena bann argiman ki bann dimoun amene. To kone azordi zour, sa, mo anvi fer enn devlopman, mwa, kisannla pou ed mwa? Masjid pou ed mwa? Ale, imam la pe koze gran gran koze la, mo ena enn det mwa. Mo bizin mont lakaz, mo pena plas pou reste. Mo bizin devlop mo biznes, imam la pou ed mwa? Ena bann dimoun ena sa bann argiman la. Oblize pran loan dan lepok kot nou pe viv aktielman pou nou kapav devlope. Oblize pran loan. Se bann argiman ki bann dimoun amene, bann argiman ki pa baze lor lalimier divinn ki sorti depi dan Koran ek dan Sunna. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir. Premie, Allah dir, ittaqullah, per Allah, wa dharu ma baqiya minar riba, kit lintere la trankil. Answit, Allah dir, fa in lam taf'alu. Zot pa pou kit sa lintere la. Zot pou kontigne avek lintere. Zot pou kontigne dir, komers ek lintere mem zafer. Zot pou kontigne dir, pou ena devlopman, pou ena progre, pou ena sivilizasion, mo sorti dan mo problem, mo oblize pran loan. Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Alor, zot pe deklar lager avek Allah Ta'ala e avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir, zot pe deklar lager avek Allah, vedir, pardon, Allah pe deklar lager avek zot. Bann ki pe kontigne deal avek lintere, apre ki le rapel d'Allah finn vinn ver zot. Allah pe deklar lager avek zot. Allah pa'nn definir kouma so lager, dan ki form so lager pou ete. Eski Allah pou detrir sa dimoun la par enn tranblemandeter? Eski Allah pou avoy enn maladi lor li? Eski Allah pou fer li fer fayit lor dounia? Eski Allah pou donn li gran, gran pinision lor dounia? Allah pa'nn mansione kouma lager la pou ete. Me Allah inn mansionn li zeneral. E Allah so larme, personn pa kapav konpran lafors Allah e Allah so larme e manier ki Allah Taala inn deal avek bann ki'nn deklar lager avek li. Pe inport dan ki fason, dimoun la kapav koumans gagn bann malad moral, bann stres, zame li trankil dan so lavi. Dimoun la kapav koumans gagn bann problem familial. Wi, li'nn fer progre, li'nn aranz sato, li pe res dan zardin. Me, o sin de so lafami, ant so relasion avek so madam, avek so bann zanfan, avek so bann frer, ser, problem. Dimoun la kapav ena enn sertenn kalite maladi. Li ena kas, me selman so kas pe fini ar tretman. Li ena kas, li pa kapav manz seki li anvi, li pa kapav zwir so kas dan fason ki li anvi. E koumsamem, ena mil e enn mwayin pou ki Allah Taala, kan li deklar lager avek enn dimoun, li fer dimoun la soufer. Enn fwa, enn dimoun vinn avek Imam Malik, rahimahullah, li dir, "O Imam," ti ariv enn insidan ant li ek so madam, li dir, "O Imam, eklersi mwa lor sa pwin la. Mwa, mo trouve ki pli pir kiksoz ki enn dimoun kapav met dan so vant, se labwason alkolik." Imam Malik, rahimahullah, dir dimoun la, "Les mo reflesi lor la, demin to vinn get mwa." Landime, dimoun la vini, Imam Malik dir li, "Mo pa'nn trouv okenn repons, demin to revinn get mwa." Apre de, trwa zour, Imam Malik dir li, "Mo'nn rode dan Koran partou. Mo'nn rode dan Sunna. Mo pa'nn trouv nanye ki pli grav ki enn dimoun met dan so vant, apart lintere. Pena nanye pli grav ki enn dimoun met dan so vant, apart lintere." E taler nou pou trouve, selwi ki konsome e selwi ki peye parey. Parski kan enn dimoun li met lintere dan so vant, Allah Taala pe deklar lager avek li. Al lakaz, fer an Lislam, ser an Lislam. Al reflesi. Al reflesi. Kouma pou al lager avek Allah? Parfwa, si enn gro lebra dan kwin lari inn gagn lager avek nou, nou al get tou kalite dimoun pou esey fer enn rekonsiliasion. Parski tel fami sa, tel gro lebra sa, nou fini per. Oubien, si nou pa'nn per, nou pe kalkile mem ki plan kapav fer pou manz li. Sannla la, Allah sa. Al reflesi kouma pou al lager avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa in tubtum," si zot fer tawba, "falakum ru'usu amwalikum," zot pran zot kapital. "La tazlimuna wa la tuzlamun." Ni zot fer linzistis anver sa lot dimoun la, ni lot dimoun la fer inzistis anver zot. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa in tubtum," si zot fer tawba, "falakum ru'usu amwalikum." Pran zis zot kapital. Sa ki reste dan lintere la, "Wa dharu ma baqiya minar riba," kit li. Kit li. "Fa in lam taf'alu," si zot pa kit li, "fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi," alor Allah pe deklar lager, ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe deklar lager avek zot. Ena boukou bann dimoun ki natir zot travay, dan zot biznes, et cetera, oubien zot bann fonksioner, oubien zot dan bann konpagni prive, zot lapey vers lor labank, lor kont labank. E otomatikman, sa zener lintere. Ena bann dimoun ki ena bann gro som larzan, alor zot gard sa dan labank. Otomatikman, sa zener lintere. Premie kiksoz ki sa dimoun la bizin fer, li bizin fer so kont vinn, par exanp, enn kont kouran, pou pe pa gagn lintere lor so kont. Si labank la pe pran so kas, pe roul so kas, pe fer kas lor li, sa labank la so problem. "Fa in tubtum, falakum ru'usu amwalikum." Zot fer tawba, zis zot kapital ki pou zot. Premie kiksoz ki dimoun la bizin fer, li pirifie so kont, aret vers lintere lor so kont. Lerla deziem zafer, lintere ki'nn fini verse lor so kont, sa kas la, li tir li, li donn li bann dimoun ki dan lebezwin. Bann dimoun mizer, bann dimoun ki pe bizin al fer loperasion, par exanp, san ki li atann rekonpans depi Allah, parski sa kas lintere la pa pou li sa. Labank inn fini met sa lor so kont, li pa ti kone ki li pou fer avek sa, li pa kapav les sa lor so kont, pankor enn kafouyaz, li al servi kas la, li tir li, li donn li bann dimoun ki dan lebezwin san ki li atann rekonpans. Me avan sa, avan sa, li fer tou bann demars pou ki arete kredi lintere lor so kont labank. Kifer sa, nou kapav dir, be si kas la res dan labank, labank pou servi li pou finans legliz, labank pou servi li pou fer bann lezot devlopman ki anti-islamik. Allah subhanahu wa ta'ala dir, li ti pou sifi pou nou, Allah dir, "Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum." Zot fer tawba, gard zot kapital pou zot. Me Allah Ta'ala met enn lot lanfaz pou fer nou konpran ki tou sa bann investisman ki fer ar lamone lintere la, ki so rezilta? Allah dir, "Yamhaqullahu riba", Allah detrir lintere. Ninport kot sa li ete, li dan vant enn dimoun, li dan lakaz enn dimoun, li lor later enn dimoun, li dan batiman legliz, li dan lapey bann misioner, yamhaqullahu riba, Allah detrir lintere. Wa yurbi sadaqat, e Allah Ta'ala fer sadaqa, bann akt de charite ki enn dimoun fer, Allah fer sa flerir, Allah fer sa grandi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إن الله غفور رحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer an Islam, ser an Islam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn nou enn avertisman sever. Li dir, "Idha zahara zina", kan zina, ladilter, li vinn flagran dan enn sosiete. "War riba", e kan lintere li vinn flagran dan enn sosiete. Partou pe fer reklam, vinn pran loan, unsecured loan, 2 milion roupi loan san okenn garanti. Tan poursan lintere bizin retourne. Partou pe fer reklam. E mizilman pe les li tante, pe les li anbete. Alhakumut takathur. Konpetision pou gagn dibien materyel pe fini zot, pe detrir zot. Allah so parol li vre. E sa ummat la, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ummatul Qur'an. Allah finn desann enn lezislasion parfe, konple. Allah finn desann enn sistem ekonomik parfe ki finn zer lekonomi de sa ummat la pandan plis ki 1300 a 1400 bann ane. San ki ti ena enn gout lintere dan sistem bann gran, gran lanpir ki finn zer bann gran pei dan lemond, dan lanpir islamik. Lanpir fonde par taqwa. Lanpir fonde lor lobeisans Allah. Zot finn fer lemond tranble. Me, kan dousman, dousman, nou finn santi nou inferyer, nou finn krwar dan bann valer eropeen, kan nou finn krwar dan bann la zot sistem banker, dousman, dousman, sa sistem lintere la finn akapar bann pei mizilman, ziska tou bann pei mizilman finn tom azenou divan sa sistem la, zot rant dan sa sistem la, e sa inn vinn komin dan lasosiete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha zahara zina war riba", kan ladilter ek lintere vinn komin dan enn sosiete, dimoun inn aksepte li, dimoun inn vinn indiferan vizavi sa kiksoz la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Faqad ahallu bi anfusihim azab Allah." Sa bann dimoun dan sa sosiete la finn fer zot vinn lezitim pou gagn Allah so pinision. Vedir, an dot mo, kan bann dimoun inn fer zina ek riba vinn akseptab e zot pe deal ladan avek enn soumision, san ki zot pa kontan sa kiksoz la, san ki zot revolte kont sa kiksoz la, zot pe invit Allah so pinision lor zot. Sa sosiete la, li pe invit pinision d'Allah subhanahu wa ta'ala lor li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Tabarani, "La'ana Allahu riba." Allah li modi lintere la limem. Lintere la limem, Allah modi li. "Wa akiluhu." Allah modi selwi ki konsom lintere. "Wa mukiluhu." Allah modi selwi ki pey lintere. "Wa katibuhu." Allah modi selwi ki ekrir bann tranzaksion kot ena lintere. "Wa shahiduhu." Allah modi enn dimoun ki temwin dan tranzaksion kot ena lintere. "Wa hum ya'lamun." E zot kone ki zot pe deal ar lintere. Selwi ki lintere la limem, Allah modi li. Vedir kan enn dimoun, li pe manz lintere, li pe manz enn kiksoz ki Allah inn modi. Sa dimoun ki konsome, ki pran lintere la, Allah modi li. Sa dimoun ki donn lintere la, Allah modi li. Sa dimoun ki pe ekrir tranzaksion lintere la, Allah modi li. Sa temwin ki pe temwin sa tranzaksion la, Allah modi li. Si zot okouran, zot kone ki zot pe temwin enn tranzaksion lintere, Allah modi zot tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li terminn hadith la par de mo, par de mo ki montre nou gravite tou bann ki inplike ladan. Li dir, "Wa hum sawa." Wa hum sawa, tou parey. Selwi ki temwagn tranzaksion lintere, selwi ki ekrir tranzaksion lintere, selwi ki manz lintere, selwi ki pey lintere, tou parey. Tou gagn mem kantite malediksion, tou gagn mem kalite pinision, tou divan Allah, zot parey. Frer an Islam, ser an Islam, sa din la, se enn din parfe. Sa din la, se enn din ki rasir trankilite, lape, lazistis pou limanite an antie. Get kan enn sistem lekonomi baze lor lintere. Lekonomi Lagres, crash. Labours Lamerik, problem. Labours dan bann pei Golf, problem. Peniri partou. Spekilasion. Pena bann kiksoz tanzib. Pe aste vande lor spekilasion. Ki pe aste exakteman? Pa kone ki pe aste. Pri monte bazan lor spekilasion. Dimoun viv dan stres. Dimoun res dwa. Enn dimoun li kapav fini so lavi zis ar pey det. Donk, sosiete la mem, li dan stres. Prodiktivite dan sosiete la bese. Sosiete la nepli ena enn lavi de zwa, nepli ena enn lavi charm. Sakenn vinn egois, so traka, so problem. Mo'nn pran loan, mo'nn aranz lakaz. Mo bizin travay pou ranbours sa loan la. So lavi familial afekte, so lavi sosial afekte. Sosiete la mem afekte. E sa invit bann fleo enn deryer lot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, definitivman, li ena rezon kan li dir, "Idha zahara zina wa riba", kan zina avek lintere inn fane dan lasosiete, "faqad ahallu bi anfusihim adhaballah", sa sosiete la pe invit pinision Allah lor li. O Allah, pirifie nou sosiete, pirifie nou bann fami, pirifie nou resours, nou bann income depi tou reveni ki haram, e sirtou depi sa ki apel riba, sa ki apel lintere. O Allah, pirifie nou pei, nou sosiete, nou kominote depi lizir, depi lintere. O Allah, fer nou vinn bann dimoun ki kontan pou aprann to din, fer nou vinn bann dimoun ki kontan pou pratik to din, fer nou vinn bann dimoun ki gagn kouraz pou pran bann desizion kot bizin pran pou vinn pli pre avek twa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.